Hi guys, welcome back to my channel. PK POTHAMINASI KHANGMINASI channel asina ngasi puduna laksari hiram asi ngarang dagi horiba Yaoshang hadu pangthoknariba sida ahubu numitta habidi chahi khuningi lamchagi 15 panba purnima numitagi horiba Yaoshang Meithaba habasi karamba matamdagi amasung kari waridagi amasung karamna pangthokpa horikibage habidudi aikoi amutang khangminabagi tanjado lominasi habagi wakhalon ngasi puduna laksari asumna Yaoshang Meithaba karamba matamdagi kana haktagi pangthoktuna lakhi habasi aikoina nainarokpa matamda Maitai lining amadi Goria lining anigi tongan wari si leram haitare haribat leram nibe wari khudimuk sing ase karamba matamdagi leram ni wari sing no habisidi nainaroba matamda hoji pangthokibasi kanagi wari duna matung ina laiba amasu karidagi laiba haibu khudimuk tudi aikoi khajitang wari staminaraga hena khaminaba hengadra khalje aduna I mean, Nancy give it a stranger, give it land, give a cam or so, some talk me never get Tanjado. I don't know when I see, I don't get a quick Kudimahan, a community, and walk along the Tamjake. Was it me out to Kutul Tamjake? Yaoshang Meithaba see Meithai lining, that was some Goria lining that. Karam Garma worry let me, Tongan worry let me, the Wutabu, Harry Sing sea. Chap Manavamata Mahaviti, Lamtag, Taramangani Panba, Purnima, the Missida. I don't know Pangtok, or keep you worry let him. Adubo, Pangtoli worries in Zen. Kanagi, Madame the Pangtoliva, Amadi. Karam manasum nibage have to the Aikoina, what is it Tamina again? Coming the Vigitanja, the Lominasi ever, or from the Tamjake, Hojimian the Kudol Tamjarage, Nasigi, Yaoshang Meithaba, Horokibugi, what is he? Yaoshang Meithaba, Haydn Sunderami High, Haribu Kudimax and Jadamo Equi, what is Tamina Communasi, me and Taminasico. Aikoi ngarang asi Yaoshang Meithaba pangthokre adubu pangthokriba Yaoshang Meithaba si sahi khudingi lamtagi 15 panba purnima namitta pangthoi aikoina khangnare adubu sahi khudingi pangthoktuna laiba Yaoshang Meithaba karama matamdagi pangthorokhi amadi karamba waridagi hariba Yaoshang Meithaba si lakhi adom khangbirabra Aisu Kangjade, Adubu, and a lari amating as over the gate, Nasi, Mayamda, Kaminasi Habigi Wakalonda, Puduna Lakseri. Yaoshang Meithaba, the saying that, Ekoi Kangli Foxida, Habidi Manipur Sida. Don't want to lining gas at Pesingi Manunda, Yaoshang Meithaba, Yaoshang Haduna, Mangani Pangtoi. Yaoshang Meithaba the Horaga, Adubu, Nasi, Miam the Kudul Tamjaga City, Yaoshang Meithaba si, Karam, Wari the Gi, Kari Todok the Gi, Amasung. Karama matamdagi Yaoshang Meithaba lakhi khajitang khangminasi tasengna aikoi Meithai lining amadi Goria lining haiduna leri magi lining gi matung inna sap madam matam amadagi hona habidi lamtage 15 pan masidagi Yaoshang Meithaba Houdoklambage wari si leramli haribo wari ani duni ngasi miyamda thamjadorisi adubo Yaoshang Meithaba haiduna pangthoknaribasi wari ani sidagi karamba wari dagi laklibano haibadudi Aikoi Kudimak, among Nainaminabagi Tanjado, Lominasi Sinain Tamjaride. Ahanda Mide lining Tamjage. Yaoshang Meithaba si, Sanglang Meithaba Haiduna Lerami Habagi, Wari Tetana Tamjage Hana. Igi Mabudo Ibudo Sanamahina, Layam Amadi, Namupong Singi, Mawahibu Taraduna. Lairaga. Miyeng Sankairak Pada, Pakang Manamabu, Mayan Siktuna, Leramabu Urabada, Sanamahina Harakle. Hi Karimato no inau, Nahakti Malem Tenglaida, Kumlaga, Taibang Lila Sanasi Hiraga, Asumna, Ningai than a late Lamasidi. Taibang Sidama Mapugia Tangbo, Kaura boy. Sanamahina Tang de Lilen Oiba, Tauroi Naibo, Yelaga, Kolam Liba Mamaibo, Ting Torokle. Mamaibo, Kolam Madagi, Ting Tingi Hivagi, Kunjing Ting Tokpa Haida Kore. Amukaso. Mamaibu iting tingi haibagi maitingu nongdalai haiduna thole sanamahina nongdalaibo koro hanba habidi numitki manak tamna nongdonda pukotkre nongdalaibo numitta kodhale madudu kumja ahum tha ahum numit humni kole masina sumadomde aduna nongdalai nahak mi olo haibagi mahaki mamingbo nongdalaren pakhangba haina kaure Sanamahina, Nahakti Sayon Samagani on Bangambani, Aduna, Nahak Malem Tampak, Laimayon, Kumlo, Haina, Poxirakle.
Makhatana Sanamahina Nongdon Taktagi Laurole Tarodo Koyum Layam Saroi Ngaroi Amadi Namupong Nakoi Mayamna Laita Thagi Tanil Lamtagi Tara Mangani Panba Purnima Sagol Sen Namit Asida Nongdalai Pakangba Kumlak Lagani Aduna Nongdalai Mana Pothanaba Sang Amasaro Nongdondagi Asibana Tautharak Konjelbo Pautang Yaina Tarabada Layam Amasung Namupong Singna Laikusang Sare Nongdalaina Nongdondagi Kumtarakpada Kurai Kunpam Lenda Tungi Mahakna Malemda Tunglaba Matamda Koyum Laina Namupong Singne Harau Matoi Ka Maibul Haijaun Oi Layam Uton Waton Kaduna Hai Humna Harau Matoi Kai Masigi Matungda Nongda Laina Laikusang Manungda Pothanabagi Sanki Hek Sangbaga Hanagi Tangzilengi Sayon Adu Amuk Laklabada Yamna Nungaina Laikusang Manungda Yawan Jataduna Sana Bahrokle Aina Sumna Laitoklabadi Mapuki Kumai Kaibatare Kaladuna Layam Singda Pawelakle Taro Nongdalai Aina Leramba Sang Asidi Miraibana Sangpade Pongaibana Yofade Namupongna Sangle Miwatagani Kauren Sanna Sangle Sanai Tagani Maram Aduna Laiku Sang Asi Maisuro Haraklabada Layamna Kambi Mai Suduna Sang Adubu Mai Tare Asumna Laiku Sang Mai Takiba Sang Adubu Sanglang Meithaba Haiduna Ngasi Pawu Kauduna Lai Adubu Asumna Sanglang Meithaba Haibasi Thongibasi Yaollamba Sangdagi Yaol Sang Amasum Taitaraktuna Yaoshang Haikibagi Wari Sodomak Lady Ahlaman Sing Ipaipu Sing na Thambirami Yaoshang Tholakibagi Warini Asumna Yaoshang Tholakpagi Wari Sida Makhatana Kajitang Thamjarabada Pakhang Mana Kanglada Ningthau Oiba Numitpu Ningsing Jaduna Sanglang Sang Saduna Koyum Layam Amadi Namupong Singna Mapa Paina Duna Sai Kanduna Leirol Nonglongi Mikherol Bu Saktuna Harau Matoi Kana Sanazaki Harau Kumai Namit Mangani Kangunu Se Haina Namu Yumtong Kuding Sangduna Leja Pirakpa Amadi Puturok Pag Ensang Napi Manama Singbo Puraklaga Saksa Haijane Harau Matoi Kaba Sidi Pakhang Ba Amasung Sanamahi Anina Sirong Samjin Lolai Sinduna Koyum Layam Amadi Namupong Singna Harau Matoi Kababu Yaujaki Haina Ipai Busing Tambirami Asinamaram Oiraga Sahi Gi Kumamagi Oina Pangtokpa Yaoshang Kumai Asi Harau Matoi Hena Kaduna Mapu Toksil Tauda Kautok Kidanaba Numit Mangani Dagi Henpate Haina Takpibani Masidagi Hendokna Yaoshangi Kumai Pangtokpa Tarabadi Leibaki Amangba Oigani Habasi Kokpati Hadana Ibirami Masina Ekoi Mite Lining Leramba Wari Sing Kanglai Paksigi Maihorundagi Leram Wari do Kajitang Lamta Thagi Taramangani Panba Purnima Namisida Yaol Sang Meithaba Horoki Basidagi Yaoshang Sikaramna Numit Mangani Pangthoropagi Habagi Tentakpu Warini Matangda Hindugi Lining Singda Lerama Wari Yamna Kajitang Tamjage Hindugi Yaoshang Lakibagi Wari Asumna Ekoina Tanei Unai Thazane Dwapur Jukta Bhagavan Sri Krishna na Lamtagi Taramangani Panba Purnimagi Mapung Pharaba Thazabu Urabadagi Srimati Radhikabu Ningsing Laktuna Ibungogi Pungning Mawol Khalakle Ibungona Asumna Khanki Madudi Ada Uriba Yaugi Sang Ase Mai Tharabadi Sakliba Sang Asigi Mai Adubu Kanana Brajaki Miyamna Senthorokpada Ibemaradasu Yoroklagani Masida Ibemaga Unahorage Haina Kaladuna Yaugi Sang Adu Mai Thaki Sakliba Yaugi Sang Gi Maibu Kanana Senthorokpada Ibemaradahi Mai Thongbu Oba Phangzaki Asumna Bhagavan Sri Krishna Yaugi Sang Mai Thaki Babu Yaoshang Haidana Kauki Haidana Asumna Wari Masu Thengnajai Aduna Gauriya Vaishnava Dharma Singi Yaoshang Si Karamna Pangthokpagi Habadu Muk Thamjage Sri Chaitanya Mahaprabhu Sakapta Lishingamaga Samri Sumna Taret Krishna Lishingamaga Samri Marfu Manga Ing Lamtagi Tara Mangani Panba Purnima Namita Navadipki Antadipta Leiba Brahman Pali
haina khangnaba khungang asida Jagannath Mishra amasung Sachi gi macha oina pokhi Vaishnava dharmada diksha lorba Meithaba ki ahal laman imai bel singna Gauranga gi mapok numit ka mari leinana Yaoshang sai sari basang asi mai thadri phawo bratat katli numidang waram gi matamda prabhuna sang adugi manungda lengseli pujana singba katpa noibaga bhakta amana hari hari bola haina laurok matamda sang adugi akoibda leriba bhakta mayamna he hari haina khonthok amatoina khumjai masigi tungda ibungona lengsel lamba sang adugi manungda sasan amadi miyoibina sanglawadi fataba kodong tiba tholakpa yai khanduna ibungona sang adudagi lengthok kibaga miyam thajamabu hanna yengjai Purnima gi thajana nopolomda tarang mapung phana thorakpa ubada sang adu mai thai asumna sang saraga mai thaba asibu Yaoshang Meithaba haiduna kawi asumna pangthokliba ngarang pangthokkiba ngarangdagi horiba habidi Yaoshang Meithaba pangthokre amadi ngarangdagi horga numit mangani pangthokkadriba Yaoshang asi karamna karidagi horokhibagi habagi tentakpa wari aduni ngasi miyamda aina thengnajaba khara khudol tamjaribasi tasengna isu kadai phuk sumba or lanba habadi khangjade thengnajaba khara thamurba taragadi mayamna khanganba taragadi sidagi hena khangbiba wari leramba taragasu mayamna comment box da thambirakpa amadi engon haibiraba matamda amuka mayam hena loinama khangminabagi tanjadu phangba ngamgadra khanjaduna ngasi miyamna khudol tamjabani aina ngangjakhiba haijakhibada soikiba lankiba yaurabasu tabiribasing amadi miyeng tabiribasing khwai khudimangna soikiba lankiba kyabo ngakpinabagi damakta nolukda hangasari amadi asoiba kyadasu sumthokpiraknabagi tanjado nominasi haiba wafamji thamjaraga ngasigi damakta thamjariba topic asi matang aswaida chensinjanabagi tanjado lawjage loiba phawo tabiba mani miyeng tabibagi damak punumakpu ngamkhai leitan thagasaba phongdoksari punumakpu amuga sona khurumjari